Mundu agora, iha buat barak mak diferente ho tempu uluk. Teknolojia muda ema hotu nia moris. Ezemplu ida mak produtu ne'ebé ita uza. Iha tempu uluk, ema uza sasán orgániku, hanesan ai-tahan hodi falun sasán ka ai-han. Agora, ema hotu uza plástiku. Buat ne'ebé halo ita-nia moris fasil liu, maibé sira iha influénsia boot ba mundu no ita-nia meiu ambiente. Plastik sasán ne'ebé ita uza loron-loron, sasán ne'ebé ita soe loron-loron. Plastik iha efeitu ne'ebé aat ba ita-nia ambiente. Wainhira ita soe pasta plástiku ka botil plástiku, ita presiza hanoin kona-ba oinsá sasán ne'e bele estraga ita-nia ambiente. La hanesan ho produtu orgániku, ka sasán hanesan surat-tahan ne'ebé la estraga ambiente. Wainhira ita soe plástiku, nia metin iha fatin ne'e tinan ba tinan, dala ruma nia nunka atu lakon. Se ita sunu plástiku, suar husi plástiku bele estraga ita-nia an. Suar husi plástiku bele estraga ita-nia saúde. Nune'e mós bele fó impaktu aat ba labarik ki'ik no inan isin-rua sira. Plástiku bele halo ita-nia moris di'ak, maibé fó impaktu negativu. Sunu plástiku mós fó impaktu negativu boot ba mundu. Global warming ka mundu sai manas, no climate change ka mudansa klimátiku, ida-ne'e signifika katak ba iha futuru labarik sira moris iha manas no maran nia laran no la iha udan. Sunu lixu plástiku bele mós iha efeitu ne'ebé aat ba atmosfera katak bele hamenus ozonu. Mai ita rona hamutuk saida mak povu hanoin kona-ba lixu plástiku. Hanoin katak ita soe lixu, impaktu ne'e halo ita moras, apan nia moras. Hanesan mikróbius oioin ne'ebé mak iha fo'er laran ne'e, hanesan lalar ho susuk sira ne'e bele akompaña estraga. Plastik ka hanesan Aqua mamuk sira ne'ebé soe ne'e, com certeza dala ruma lalar mós bele tuur iha ne'ebá ka, susuk mós bele iha ne'ebá. Depois bele ka aumenta be susuk nia tolun ka la'ós, loloos dehan bee lihun maibé dala ruma bele mós. Maibé ha'u-nia be hanoin ne'e loloos liuliu ne'e lalar. Lalar ne'e bele tuur iha kualkér coisa de'it nia bele tuur i bele bá tuur fali ba hahán, entaun mak kria moras husi ai-han ne'ebé ita, lori moras ba ai-han ne'ebé ita han. Tanba ne'e dala barak nia sulan bee dalan. Bee dalan entaun bee bele sa'e fila fali uma laran. Entaun bee halai ne'e ladún. Liuhusi nia dalan ne'ebé di'ak, ne'e impaktu negativu ne'e. Lixu arbiru iha dalan, la tau ba loloos iha lixu ne'e, ita hetan moras, malária, bele hetan leishmanias. Bainhira iha hanesan plástiku, botir, Aqua, bainhira ita soe la tuir nia fatin, entaun impaktu ba ita mak hanesan estraga ita-nia rai, la tuir, bainhira karik hanesan ita iha, la impaktu mai ita mak hanesan dala ruma, rai nia bokur ne'e halakon hotu. Entaun ita-nia rai ne'e la hetan nia bokur. Entaun ita povu ki'ik ne'e, nia produtu lokál sei la hetan nia rezultadu. Perigu husi plastik, ou risku boot husi plastik, maka plastik sira-ne'e iha tipu balu, baktéria labele han, baktéria labele halo rahun. Tanba ne'e maka plastik kategoria mós hanesan be non biodegradable. Portantu, nia impaktu maka kuandu nia tama iha natureza, hanesan iha bee laran ka iha rai laran, nia han, nia hetan tinan barak tebetebes atu rahun. Ba saúde, hanesan plastik sira ohin ha'u dehan, tanba nia kompostu husi matéria venenozu, se ema ruma sunu plastik, fumu husi be sunu plastik ne'e tama iha ita-nia sistema pulmonares, ida-ne'e bele afeta ita, hanesan baibain mesak ema sunu roda, por ezemplu. Ne'e mós hanesan ezemplu ida husi plastik sintétiku sira ne'ebé maka ema balu halo ba roda husi plastik. Iha tempu ne'e, sasán hanesan plástiku hamosu ona problema ne'ebé sériu. Plástiku ne'ebé la akumula ho di'ak bele mosu sólidu ka limbah ho lian Indonézia. Bele estraga meiu ambiente no hamosu poluisaun. Oinsá ho nia solusaun? Solusaun ida maka ita konta mós husi esperiénsia nasaun seluk, nasaun seluk sira halo bandu uza plastik. Ba loja, loja tenke uza bornál, ou, por ezemplu, ita iha Timor, ita iha bote, ita iha kohe, se ita bele uza sasán sira-ne'e hodi ba sosa sasán iha loja ou merkadu, ita redús tiha ona, ita kontribui tiha ona atu redús uza plastik ne'e. Iha nasaun barak iha mundu mak komesa troka uza ona pasta plástiku ho pasta kompras husi surat-tahan. Ho hahalok simples ne'ebé ita halo, hanesan hili lixu ne'ebé diferente plástiku no orgániku. Prepara fatin lixu tuir modelu lixu ne'ebé ita fahe ona. Lixu orgániku bele sunu ka tau iha rai leten. Maibé, ba lixu hanesan plástiku, bele tau hamutuk no bele uza fali ba buat seluk ka ho lian Malayu dehan daur ulang. Ho nune'e, ita sei hetan rendimentu dupla. Ita salva ita-nia mundu, no mós hetan vantajen husi rezultadu fa'an lixu plástiku. Lalika moe, sai rekolladór lixu iha ita-nia uma rasik.